Di dasar relung jiwaku, bergema nyanyian tanpa kata. Sebuah lagu yang bernafas di dalam benih hatiku, yang tiada dicairkan oleh tinta di atas lembar kulit. Ia meneguk rasa kasihku dalam jubah yang nipis kainnya, dan mengalirkan sayang. Namun, bukan menyentuh bibirku. Betapa dapat aku mendesahkannya. Aku bimbang, dia mungkin berbaur dengan kerajaan fana. Kepada siapa aku akan menyanyikannya? Dia tersimpan dalam relung sukmaku, karena aku risau dia akan terhempas di telinga pendengaran yang keras. Apabila aku tatap penglihatan batinku, nampak di dalamnya bayangan dari bayangannya. Dan apabila aku sentuh ujung jemariku, terasa getaran kehadirannya. Perilaku tanganku saksi bisu kehadirannya, bagai danau tenang yang memantulkan cahaya bintang-bintang bergemerlapan. Air mataku menandai sendu bagai titik-titik embun syahdu yang membongkarkan rahasia mawar layu. Lagu itu digubah oleh renungan dan dikumandangkan oleh kesunyian dan disingkirkan oleh kebisingan dan dilipat oleh kebenaran dan diulang-ulang oleh mimpi dan bayangan dan difahami oleh cinta dan disembunyikan oleh kesadaran siang dan dinyanyikan oleh sukma malam. Lagu itu lagu kasih sayang, gerangan kain atau esau manakah yang mampu membawakannya berkumandang? Nyanyian itu lebih semerbak wangi daripada melati. Suara manakah yang dapat menangkapnya? Kidung itu tersembunyi bagai rahasia perawan suci. Getar nada mana yang mampu menggoyahnya? Siapa berani menyatukan debur ombak samudra dengan kicau bening burung malam? Siapa yang berani membandingkan deru alam dengan desah bayi yang nyenyak di buaian? Siapa berani memecah sunyi dan lantang menuturkan bisikan sanubari yang hanya terungkap oleh hati? Insan mana yang berani melagukan kidung suci Tuhan?